Is éard atá i gceist maidir le mionanam ná loganam nach bhfuil ina ainm ríorachain ná ina ionad déanra. Is ainm na ríorachain iad contaithe, brúnachtaí, próistí dlí agus bailte fearann mar shampla. Áirítear ainmneacha caracha, bailte agus phráidbhailte i measc ionad déanra na tíre. Is meánfheidhmeannacha iad ainmneacha gnaithe fisiciúla ar nós lochanna, oidhneacha, cric agus ceann tíre. Is meánfheidhmeannacha iad ainmneacha gnaithe saorga chomh maith ar nós crosbhóithre, lisanna, séipéal agus droichead. Sampla an-mhada aic me meánfheidhmeannacha is ea na hainmneacha páracha. Cé nach bhfuil stádas oifigiúil ná feidhmríorachain ag na hainmneacha páracha, buin an tábhacht ar le leob is go mbíonn eolas iontab faoi stair na háite áitiúil. Mar shampla, bíonn eolas faoi stair na lonnaíochta agus stair na talmhaíochta i measc go rudaí eile le fáilis na meánfheidhmeannacha.